كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. ЯлхитталгӀа гӀиллакх дуьйцуш, шайх Ӏабдул-Фаттахьа, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла, воккхачун лерам бар, цуьнан хьакъ довзар, цуьнан бакъонаш ларъяр дуьйцуш долу дакъана тӀеваьлла иза. КхидӀа дуьйцур долу кхо дакъа я кхо гӀиллакх, уьш дерриге а воккхачуьнца, цхьа дозалла долуш болчаьрца а муха хила веза, цаьрца гӀиллакх муха лело деза дуьйцуш долу гӀиллакхаш ду. اعرف للكبير قدره وحقه. Воккхачун хенаца, воккха волчун, цуьнан дарж я цуьнан лерам бар я цуьнан меттиг йовза еза хьуна, йовзийла хьуна, цуьнан хьакъ а довза деза хьуна. Къадр бохург иза цхьа макана бохург ду, манзила бохург ду иза. Цуьнан долу хьал дуй, цуьнан лерам, цуьнан хила безаш болу лерам, цуьнан долу хьал боху. اعرف للكبير قدره وحقه. Хьуна довзийла боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа, воккхачун, я довза деза хьуна воккхачун, воккхачун дарж а, воккхачун хьал а, цуьнца лерам хила безар а, цуьнан хьакъ а, цуьнан лело деза хьакъ а, цуьнан кхочушъе еза бакъонаш. فإذا ماشيته فسر عن يمينه متأخرا عنه بعض الشيء. Хьо цуьнца цхьаьна дӀавоьдуш хилчи, цуьнан аьтту агӀор дӀагӀо боху. Цуьнан аьтту агӀор хӀоттий дӀагӀо, жимма цунна тӀаьхьа висна а волуш. Цуьнца цхьатерра нислой ца воьдуш, цхьа жимма цунна тӀаьхьа висна а воьдуш, аьтту агӀор хӀоттий дӀагӀо боху цунна. И аьтту агӀор хӀоттар вахар жимма тӀаьхьа дуьйцур ду цуьнан бахьана, хӀун ду иза, хӀунда воьду аьтту агӀор хӀоьттина аьлла. Аьрру агӀор хӀунда ца хӀутту, аьтту агӀор хӀоьттина вахар маьӀна хӀун ду аьлла. وإذا دخلت أو خرجت فقدمه عليك في الدخول والخروج. ТӀаккха хьо цхьана метте чу волуш хилчи я цхьана меттера ара волуш хилчи а, и воккханиг чуваларехь а, араваларехь а хьайла хьалхавалийта боху. Иза бусалба динан гӀиллакхах дерг ду иза. Цхьаболчара оцу аьтту агӀор дукха езаш хиллера пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, бохуш долчу хӀуманна тӀе а тевжий, цунах нийса а ца кхетий, чуваларехь, араваларехь а аьтту агӀор верг хьалхавала, аьтту агӀор верг хьалхавалар суннат ду олий, иштта олу. Делахь иза суннатца догӀуш дерг, хьадисашца догӀуш дерг, иза чуваларехь, араваларехь, кхидӀа долчу дуккха а хӀуманашкахь а воккха верг хьалхавалийтар ду, я дозалла сов долуш верг хьалхавалийтар ду, и жима велахь а, масала, Ӏилманца. Жима ву иза, хенаца жима ву иза, делахь Ӏилманца сов ву иза кхечерал, Ӏилманца воккха ву иза, масала. Иштта долчу хьолашкахь а и дозалла сов долуш верг и хьалхаволуш ву баккхийчаьрца цхьаьна. Вуьшта воккханиг хьалхаваккхар, воккхачун лерам бар, воккханиг хьалха а чу а валийтар, жимма тӀаьхьа цо дуьйцур ма-дарра, къамел дечу хенахь воккхачуьнга хьалха къамел дайтар, и массо а хӀума, и коьрта долу хӀуманаш билггал цхьа меттиг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь хьахийна йолу цхьа меттиг йоцург, кхидӀа долчу хьолашкахь а воккханиг хьалхаваккхар, воккхачун хьалхе хилийтар, оцу гӀуллакхашкахь а суннатца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, догӀуш дерг и ду, хазачу гӀиллакхехь догӀуш дерг и ду. Цундела боху цо, хьо чу волуш хилчи я цхьана чуьра ара волуш хилчи, воккханиг хьалхавалийта ахь боху. Чу а хьалхавалийта, ара а хьалхавалийта. وإذا التقيت به فأعطه حقه من السلام والاحترام. Хьо цунна дуьхьал кхетчи, шаьш цхьаьна кхетчи цхьанхьа, цуьнан бакъо ларъе ахь, цуьнан йолу бакъонаш цуьнга дӀакхачий ахь, хӀун бакъонаш ю иза аьлчи, цуьнга салам даларрай, я цо делча хьаэцаррай, тӀаккха цуьнан лерам баррай, хьал-де хаттаррай, и санна долу хӀума дерриге и цуьнан бакъонаш салам даларца гай, хьал-де хаттарца гай, лерам барца гай, уьш ларъе ахь цуьнан. وإذا اشتركت معه في حديث فمكنه من الكلام قبلك. Нагахь санна хьо цуьнца цхьаьна цхьа къамел дан везаш нислуш хилахь. Хьо ву къамел дан везаш, иза а ву къамел дан везаш. Масала, шиъ вистхила везаш шу шиъ меттиг елахь, хьайла хьалха цуьнга къамел дайта ахь боху цо. ГӀиллакхехь догӀуш дерг и ду хьуна, воккхачуьнга хьайла хьалха къамел дайтар. واستمع إليه بإصغاء وإجلال. Цо къамел дечу хенахь дикка ла а догӀу ахь боху цунна. Лерам беш, сийлахь хилар иза хаа а хууш, цуьнан сий деш, дикка ладогӀа боху цуьнга. Иштта цхьа дӀасахьоьжуш ца Ӏаш, хьо цуьнца воцуш санна а ца Ӏаш, хьайн цуьнца цхьа бала боцуш санна а ца Ӏаш, воккхачо къамел дечу хенахь дикка ладогӀа боху. وإذا كان في الحديث ما يدعو للمناقشة فناقشه بأدب وسكينة ولطف. Нагахь санна деш долчу къамелехь цхьа хӀума дийцаре ца дича ца долуш делахь, Цхьа хӀума талла дезаш делахь, цо цхьа хӀума иштта хила тарло аьлла воккхачо аьлчи, и хӀума иштта хила тарлуш доцуш, кхечу агӀор хила тарлуш делахь, и иштта ду аьлла, дийца ца дийцичи ца долуш делахьа, и айхьа цуьнца и хӀума дийцаре дар гӀиллакхца я паргӀатта я кӀеда-мерза хилийта боху. Кхисса а ца луш, аьзнаш а ца ийдеш, гӀиллакхах воха а ца вухуш, меттах а ца вуьйлуш, гӀовгӀанаш а ца йохуш, дӀаса а ца ветталуш, паргӀат меллиш, гӀиллакхах воха а ца вухуш, хаза кӀеда-мерза дийца деза боху иза воккхачуьнца цхьа хӀума дуьйцуш хилча. Цхьа хӀума ца дийцича хьо ца волуш велахь, цхьа хӀума дийцаре ца дича ца долуш делахь. وغض من صوتك في حديثك إليه. Айхьа къамел дечу хенахь цуьнца хьайн аз ий ма де боху, лахде хьайн аз, паргӀатчу озаца къамел де, айхьа цуьнца къамел деш хилчи. وإذا خاطبته أو ناديته فلا تنس تكريمه في الخطاب والنداء. Айхьа цуьнга кхойкхучу хенахь, я генара дӀа цхьа жима айхьа цуьнга къамел дечу хенахь, я айхьа цуьнга кхойкхучу хенахьа, хьайн кхайкхарехьа, айхьа деш долчу къамелехьа, цуьнга, цуьнан лерам бар виц ма ло боху. Цуьнан яккха йогӀуш йолчу цхьа цӀе елахь, масала, Ӏелим стагана, шайх олуш делахь, я хьаьжа олуш делахь, я кхин делахь, я важа делахь, цуьнан беш болу лерам, юкъахь хӀоьттина долчу Ӏадате хӀума лелаш долчуьнга хьажий, цуьнан яккха езаш йолу цӀерна хьалха тухуш дерг я тӀаьхьа тухуш дерг иза лерам бе боху оцу цӀерца цуьнан, хьо цуьнга кхойкхуш хилахь, я цуьнга генара ву хьо къамел деш хилахь, воккхачуьнца дерг ду хӀара шадерг тӀаккха. وإليك بعض الأحاديث والآثار التي تدعو إلى هذا الأدب. ХӀинца кхузахь вай хьуна дуьйцур ду, боху шайх Ӏабдул-Фаттахьа, и вай хӀинца дийцина долу и гӀиллакх воккхачуьнца ахь оцу хӀуманаш тӀехь оцу кепара лерам бар дика хилар, иза гӀиллакхе хӀума хилар, иза суннат хилар гойтуш долу цхьадолу хьадисаш дуьйцур ду вай, цхьадолу хьадисаш шай, Ӏелим нахера даьхкина долу цхьадолу дийцар шай. جاء أخوان إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليحدثاه بحادثة وقعت لهما. Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа ши жима стаг веана хиллера боху, ши ваша. Шаьшшина хилла долчу, шаьшшина тӀехӀоьттина, шаьшшина хилла долчу цхьана хӀуманах лаьцна дийца цуьнга. حادثة وقعت لهما аьлча, цаьршинна хилла долу цхьа хӀума ду иза. Случай, произошедший с ними, аьлла, гӀазкхийн маттара аьлча. ТӀаккха и дийцар шаьшшина хилла долу цхьа хӀума дийца пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, и шиъ тӀевеачи, وكان أحدهما أكبر من أخيه, цу шина вешех цхьахверг вукхул воккха а вара боху хенаца. فأراد أن يتكلم الصغير, жимачунна тӀаккха вистхила лиира дуьххьара. Воккханиг ца хуьлуш, жиманиг вара вистхила лууш. فقال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كبر، كبر. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга тӀаккха, оцу дуьххьара вистхила лууш волчу жимачуьнга: воккханиг хилийта, воккханиг хилийта аьлла. Воккханиг хьалхаваккха, воккханиг хьалхаваккха аьлла. أي أعط الكبير حقه. Цуьнан маьӀна деш шайх Ӏабдул-Фаттахь боху тӀаккха, и воккханиг хьалхаваккха, воккханиг хьалхаваккха бохуш долчун маьӀна хӀун ду? Оцу воккхачуьнан хьакъ дӀало, цуьнан бакъо ларъе цигахь, и хьалхаваккха везар ду, и воккханиг хьалхаваккха везар, цуьнан хьакъ кхочушде цигахь, цуьнан бакъо ларъе цигахь. ودع لأخيك الأكبر الكلام. Къамел хьайн воккхах волчу вешига дайта, дуьххьара и волавалийта и къамел дан. رواه البخاري ومسلم. Хьадис имам Бухарис, Муслима дийцина ду. وقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, вайн эла хилла волчу АллахӀан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла кхин: ليس منا من لم يجل كبيرنا. Вайх вац, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн воккхачуьнан сий ца динарг, цуьнан лерам ца бинарг. وفي رواية: ليس منا من لم يوقر كبيرنا. Иза хьадис кхечу дешнашца а деана ду: вайх вац вайн воккхачуьнан лерам ца бинарг, аьлла. Цуьнца гӀиллакх ца лелийнарг, цуьнан сий ца динарг, иза ваза ца винарг, иджлал бохург, тавкъир бохург, вазвар, лерам бар, сий дар боху маьӀнаш долуш ду. Вайх вац, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн воккхачуьнан, воккханиг бохург ду, баккхий нах олу-кх вай. И бохург ду иза, воккханиг. Баккхий нах аьлчи, оццул хенаца воккха хилар доьзна иза а ца Ӏа цигахь. Ханан оццул къанвелла, генаваьлла ца хилчи, воккха хилар, и маьӀна а догӀу цу юкъе. Вайх вац вайн воккхачун лерам ца бинарг, цуьнан сий ца динарг а, ويرحم صغيرنا, вайн жимачунах къинхетам ца бинарг а, ويعرف لعالمنا حقه, вайн Ӏелам стага йолу бакъо йовза ца йовзинарг а, цуьнан хьакъ довза ца девзинарг а. Жимачунах къинхетам бар маьӀна девзаш ду цуьнан, воккхачун лерам бар, сий дар бохучун а маьӀна девзаш ду. Ӏелам стага хьакъ довзар, цуьнан бакъо йовзар бохуш долчун маьӀна хӀун ду аьлчи, Дала цунна елла йолу бакъо, Дала цунна делла долу хьакъ, Дала цунна делла долу дарж довзар бохург ду иза. Дала Къуръан тӀехь масийтта аяташкахь тера ма бац аьлла Ӏелам наха, Ӏелам нах боцурш цхьатера бац уьш бах Дала. Дала айбина аьлла Къуръан тӀехь ша Ӏилма делла берш, Ӏилма хууш берш, Ӏилма девзаш берш кхечерал айбина, базбина аьлла цо ша. ТӀаккха кхин долчу аяташкахь, хьадисашкахь Ӏелам нахана делла къаьсттина юкъара долу дарж ду. ХӀунда ду и дарж? Цаьргахь долу Ӏилма бахьана долуш ду и дарж. Меттиг ю иза церан, иштта Дала царна елла, цаьргахь йолу Ӏилма бахьана. И адамаш шаьш бахьана долуш. Цаьргахь долу Ӏилма бахьана долуш. И Ӏилма хӀун ду цаьргахь дерг? Дела вовзар ду, и уггар деза Ӏилма ду. Дела вовзарал доккха хуьлийла ма дац цхьа а хӀума. Дела вовзар а ду, Делан дин довзар а ду. Хьарам дерг, хьанал дерг довзар а ду. Нахана тӀаккха и адамаш дуьненахь, эхартахь ирсе дийр долу хӀума ду-кх иза, адамаш Дала шен дуьхьа кхоьллина долу хӀума ду иза, и Дела вовзар. И Дела вовзар тӀаккха Ӏелам нахехь ду. И цаьргахь долчу оцу Дела вовзарна а, Делан дин довзарна а лерам бан безаш бу церан. Цундела Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайх вац аьлла, вайн воккхачун лерам беш сий ца динарг а, сий деш лерам ца бинарг а, вайн жимачух къинхетам ца бинарг а, вайн Ӏелам стага, вайн юкъара Ӏелам стага, цуьнан хьакъ ца девзинарг. رواه الإمام أحمد والحاكم والطبراني عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه. И хьадис имам Ахьмада а, имам Хьакима, имам ТӀабаранис дийцина ду, Ӏубада ибн Самит цӀе йолуш волчу асхьабера схьа, Дела реза хуьлда цунна.